Бибылты Анатоли йӕхимӕ райста нӕ республикӕмӕ ӕвзӕрстыты хӕдразмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды Федерацийы Советӕй цы делегацийы къорд ӕрцыд, уый уӕнгтӕ. Президент банысан кодта, Федерацийы Совет ӕмӕ нӕ республикӕйы Парламент эффективон ӕмгуыстад кӕй кӕнынц, уый. Сывзӕргӕ фарстытӕ скъуыддзаггонд цӕуынц ӕвӕстиатӕй ӕмӕ уый у стыр ӕнтыст, загъта Бибылты Анатоли. То внимание, которое вы уделяете тем политическим процессам, которые проходят здесь, вызывает глубокое уважение. Политические процессы, которые проходят, они являются основополагающим для развития любого общества. Завтра у нас выборы президента Республики Южная Осетия. Уверен, что, конечно же, все будет проходить в тех рамках, которые определены законами Республики Южная Осетия. Ну и оценку уже, конечно, вы как наблюдатели тоже будете давать. И я надеюсь, что эти оценки, они будут, скажем так, позитивные по итогам тех процессов, которые будут происходить. Делегацийы сӕргълӕууӕг Сергей Цеков банысан кодта, активон хайад кӕй райсдзысты нӕ республикӕйы президентон ӕвзӕрстыты. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны ӕвзӕрстытӕ алы хатт дӕр уагъд кӕй ӕрцӕуынц бӕрзонд демократон ӕмвӕзадыл. Ӕмӕ та ацы хатт дӕр ацы ахсджиаг политикон процесс уагъд ӕрцӕудзӕн ӕнӕфӕткхалӕн цаутӕй. Я уже третий раз наблюдаю за выборами. Знаю, что всегда проходит на очень высоком уровне с соблюдением всех принципов демократических. На Западе любят говорить о демократии, там, свободе выбора и прочее. Ну, мне кажется, надо им приезжать сюда, в Республику Южная Осетия, и как раз учиться этой демократии, свободы выбора. Бибылты Анатоли ма фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕнадон палатӕйы делегацийы уӕнгтимӕ. Фӕстаг азты ӕнгом ахастытӕ сывзӕрд нӕ бӕстӕты ӕхсӕнадон палатӕты хсӕн. Ацы фӕдыздӕхӕны куыстӕн стыр нысаниуӕг ис ӕмбӕстагон ӕхсӕнады размӕцыды хъуыддаджы. Мах стыр аргъ кӕнӕм ахӕм ӕмгуыстӕн, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Плотная работа, которая есть, она без сомнения направлена на то, чтобы те отношения дружеские, которые у нас сложились давно, они продолжают, они наращиваются. И я убежден, что и дальнейшая работа будет направлена на то, чтобы обмениваться опытом, налаживать те отношения, которые бы способствовали развитию гражданского общества. И я думаю, что у Российской Федерации есть огромный опыт, с которым могут поделиться с нашими коллегами, ну и решать те вопросы, которые, без сомнения, есть в каждом обществе. Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕйы делегацийы сконды ма сты регионалон ӕхсӕнадон палатӕты минӕвӕрттӕ. Уыдон нымӕцы Республикӕ Хъырымӕй. Самарайы областы ӕхсӕнадон палатӕйы минӕвар у не мбӕстаг Хуыгаты Ростик. Уазджытӕ Хуссар Ирыстонмӕ фӕуазӕг сты ӕвзӕрстыты хӕдразмӕ ӕмӕ активон хайад райсдзысты ӕвзӕрстыты процессы. Цӕстдарджыты хуызы зилдзысты ӕвзарӕн фадгуытыл. Наша общественная палата активно участвует в процессе мониторинга, наблюдения за выборами. Многие вот члены в этом составе нашей делегации, они участвовали на многих выборах наблюдателями. Любые выборы – это экзамен вот, для всех участников выборов и для общества. Ну, а мы тесно работаем, мы немножко уже обменяемся опытом работы с точки зрения тех проблем, где мы сотрудничаем и ведем диалог с органами власти. Кӕронбӕттӕны паддзахады сӕргълӕууӕг уазджытӕн бакодта зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Тедеты Роза, Гасситы Арсен, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон.